Ahaṃ vandāmi bhante. Idāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Rohitattavagge āgataṃ Upakilesasuttaṃ desethāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro me bhikkhave candimāsuriyānaṃ upakilesā, yehi upakilesāhi upakilesā candimāsuriyā, na tappanti na bhasanti na virocanti. Katame cattāro ava bhikkhave candimāsuriyānaṃ upakilesā, yena upakilesena upakilesā candimāsuriyā, na tappanti na bhasanti na virocanti. Mahikā bhikkhave candimāsuriyānaṃ upakilesā, yena upakilesena upakilesā candimāsuriyā, na tappanti na bhasanti na virocanti. Dumoraso bhikkhave candimāsuriyānaṃ upakileso, yena upakilesena upakilesā candimāsuriyā, na tappanti na bhasanti na virocanti. Rāhu bhikkhave asurindo candimāsuriyānaṃ upakileso, yena upakilesena upakilesā candimāsuriyā, na tappanti na bhasanti na virocanti. Ime kho bhikkhave cattāro candimāsuriyānaṃ upakilesā, yehi upakilesehi upakilesā candimāsuriyā, na tappanti na bhasanti na virocanti. Evamevaṃ kho bhikkhave cattāro me samaṇabrāhmaṇānaṃ upakilesā, yehi upakilesehi upakilesā eke samaṇabrāhmaṇā, na tappanti na bhasanti na virocanti. Katame cattāro santi bhikkhave eke samaṇabrāhmaṇā suraṃ pibanti merayaṃ surāmerayapānā appaṭiviratā. Ayaṃ bhikkhave paṭhamo samaṇabrāhmaṇānaṃ upakileso, yena upakilesena upakilesā eke samaṇabrāhmaṇā na tappanti na bhasanti na virocanti. Santi bhikkhave eke samaṇabrāhmaṇā methunaṃ dhammaṃ paṭisevanti, methunasmā dhammā appaṭiviratā. Ayaṃ bhikkhave dutiyo samaṇabrāhmaṇānaṃ upakileso, yena upakilesena upakilesā eke samaṇabrāhmaṇā na tappanti na bhasanti na virocanti. Santi bhikkhave eke samaṇabrāhmaṇā jātarūparajataṃ sādiyanti, jātarūparajataṃ rajatapaṭiggahaṇā appaṭiviratā. Ayaṃ bhikkhave tatiyo samaṇabrāhmaṇānaṃ upakilesa. Yena upakilesena upakilesā eke samaṇabrāhmaṇā na tapanti na bhasanti na virosanti. Santi bhikkhave eke samaṇabrāhmaṇā micchājīvena jīvanti, micchājīvā appaṭiviratā. Ayaṃ bhikkhave catuttho samaṇabrāhmaṇānaṃ upakilesa. Yena upakilesena upakilesā eke samaṇabrāhmaṇā na tapanti na bhasanti na virosanti. Ime kho bhikkhave cattāro samaṇabrāhmaṇānaṃ upakilesā. Yehi upakilesehi upakilesā eke samaṇabrāhmaṇā na tapanti na bhasanti na virosantīti. Rāgadosaparikkhittā eke samaṇabrāhmaṇā avijjānivuttā phuṭā piyarūpābhinandino suraṃ pibanti merayaṃ paṭisevanti methunaṃ rajataṃ rajarūpañca sādiyanti aviddhātu. Micchājīvena jīvanti eke samaṇabrāhmaṇā. Ete upakilesāvuttā buddhena desabandhunā. Yehi upakilesehi eke samaṇabrāhmaṇā na tapanti na bhasanti asuddhasarajamaggā andhakārena odātataṇhādāsā sannitthikā vudhanti kaṭatthaṃ ghoraṃ ādiyanti punabbhavanti. Tasmā rohitassa vaggo pañcamo. Catuddhānaṃ samādhi paññā dve kotthā rohitassa pare duve. Suvidhūra visākhā vippalāsā upakilesena te dassati. Paṭhamapāṇasakaṃ samattaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။